Sose pu abang ke me chose pulo tangte amihi nangsosepo pu asonsi. Kopine alam ke dolo, laso apotsi lapu-an alam ke nangklanglo mati. Thang alam avepin ke lapu-an alam keklangte. Si Karbi Anglong arlo ke voreng avarsai nangpipo, tangka maha nangpinon. La tangka pen voreng avarsai kachelar abang ke lake laso alam ke lake ahok veklo lake. Non Mon Ingtipi kehaipi alam ke nangklangrokpo alam kali. Laso aphrang ta hala forest along voreng avarsai longdunji mene pu alanglitum longle phelang chijor-et pen tangka kepidun alam ke ta dopiklo, komane Terang sangho si chodetpo alam keklang-olo. Seta pini arni an CEM aphrang vangphlut pen komatlo keklem ke, ko-anlo ke-en ke, komatlo kejor ke, komatlo kenam ke, halaso alam pini arni anta alangli katarlip lapen kangsai dolo ma ave. Ingsaino daklo. Athema konatne konatne kacherap dokoklo. Ingsaino daklo. Athema ingsai pulo tangte alangli methang aphan chingsai nangkokpo. Jo lahelo. Lasi non lason keklem ahe dopik. Non corruption aphuthak kecho panglim ave pu aphuthak. Ha Biswanath along ningkan 10 aphrang ko-an atangka pen kim-et lakh 50 ne ko-an atangka pen kim-et ahem along, ahem ban along pardondun loksi non dak kuti isi ra lakh 50 atangka latum kakhoros thu. Laso aphuthak pini arni CEM aphrang vangphlut pen pini arni katarlip pen kangsai dolo ma ave. Lahai along ingsai helo, lapen tarlip helo, pi apotlo, athema konatne konatne kacherap dokoklo. Lasi non nelitum ahin pen kipuji pu abang ke laso voreng avarsai kenam kejor aphuthak abang ke alangli CEM lapen Team Karbi Anglong atum rat athengno vangvek nangji, komat atumsi kejor, komat atumsi kenam, laso alam abang ke kachingsai dovek nangji kali pulo tangte non ephrang abang ke lake monit atum laso aning kethe pensi ahem arit chelong chainong chijorpo, laso avoreng avarsai longji mene pu abang ke klembompo. La abang ke itum chingsaivek nangji, alam pijutvek nangji. Lapen hala voreng avarsai kejor atum ta CEM amen endet pulo tangte, pi apotlo endet ke? Ke-en haidet abang ke lalo, alanglitum pen ta konatne konatne kacherap dokoklo. Thang kacherap avepin pen abang ke CEM along voreng avarsai nanghangpipo pu abang chak ahe. Ako lapen laso kechak pen ta kechun ta dolo pu ke ante. Oh, bangkep aphan chaklo pulo tangte komatne inut banghini aphan ke pichun pitheklo pulo tangte hala chundet apot ke lake komatne ke lake kejor abang amethang jongjung ajakong pen kalilo. Dak council kachari along komatne karchak abang dolo. Laso karchak pen ajoine pensi voreng avarsai abang ke pilongloklo pulo tangte non kachari along abang ke dak kecho kapanglim mate corruption abang ke dak thedung dolo. LAC a committee pen patit piponsi pini dak Lumbajong arlo dak Hidi Sajir along abang ke pini cheroktok amei padoponlo. Si jasemet cheroktok amei kapadopon nangkok abang lahelo. Karbi Anglong adangpi ta jasemet Karbi lapen Inglong arat atum non kachari kachalon along kechokche kelele alam dopiklo lapen khei longri akesung pu abang chini pamelo. Seta non keduk kesung ajoine, pini kangchir ajoine, pini penap kecholongle laso ajoine pen abang ke isi penang dikdak sai asonsi theklonglo he, itum angthek theklonglo. BJP atum jasemet pet along along atum joining a program pen chenglok, CEM interaction program to lake, CEM interaction program to lake party program ahokpet ke langdam pamelo pulo tangte. So lapuson ahut alanglitum tangka maha par-i pen ason ason nangpipo pu pen pine pekok keron tangho, pine pini keron tangho lapu ason ason pensi keduk kesung ahut abang ke sikai isivet ta chodeng meme. Komane sodet ahut ke pharo isivet ta chodeng meme, athema kesung chenam ahut. Lasi non lapuson apor ahut kosonsi rat aphan kethan thu nangji ma labang nelitum chepharang nangkoklo. Pulo tangte nelitum pini jasemet pet abirta kepiji, a message kepiji ke lahelo, rat aphan ke lahelo. Ahoklo, ilitum kadokave ta keduk kesung saiselo, komane pharo isi mane pekok kepak abang ke cho-en un-e tahailo. Seta vote abang ke lake namoni pekok epak cho-en un-e ajoine, tangka pharo isi cho-en un-e ajoine pensi BJP aphan vote pivek nangji pu alam ke avedon marli atum. Lapen BJP charibom ahutsi non Karbi Anglong kejok vani pulote nelitum an dak si do-etpo. O kachehang acharni reje kenang masi avelo. Seta non a CEM Tuliram Ronghang kacharibom ningkan 10 abatlo. A Karbi Anglong kejok vanji angring theklonglo ma ilitum charju sena. Theklongledetlo. Pini dak ke kejok vanji angring kalilo, non abang ke aphi ong nangsung ong halaso angring si theklongbomlo. Pini dak Glass Corner atum ta aphi ong ahithi kulat nangchong ong. Ha Sri Mongol ta aphi ong chilut ong mati lata kulat nangchong ong. Lasonsi keche kebe ke dak aphai nangbatpiklo. Seta halatum aphan pini arni anta dak katerekji alam ave. Lapen non ha West Karbi Anglong mati Nijang Karbi Anglong Phelangpi along PGR VGR alongle along pen keche kebe atum aphan tharle nangji pulo, tharlelo ma tharlele. Ta nangkatharle thu abangke dak Jilangso Karbi arong dak festival dochit ahut. Lapen non katharle damthuji abangke dak forest alongsi kedo pu amen pen non dak Bokajan LA angkang along non ako dak eviction notice mate katharleji aphan abangke non lamphrang pale-etlo. Jo lapuson. Ilitum aphan abang nangtharle bom, hala pu katharle vek nangji ahong pen kevang atum aphan abangke tharlele. Si laso alam nelitum rat aphan than pame nangkokpo. Keduk kesung ajoine pen pini eson bak chu-en un-er ajoine pen abangke vote abangke kipi nangji kenangsot ave pu abangke than peklardak nangkoklo. Lasi nelitum non sangsepin pen ingtontepin pen puthot nelitum laso cherok tok amei abangke keklem ponthuji aphan kachesik pon dolo. BJP atum la town mate ruling party lo, ruling party pen la town committee election kebi bedet ke nanglitum opposition party aphan mate la APHLC aphan nangkaphere ajoine si town committee election padodedet pusi. Kalang, lata isonlo, non town committee election kebi bedet ajoine ke lata isonlo. Athema non amat election bilo, rat aphan kangvai ajakong pilo pulotangte latum abangke BJP aphan ke ingvai avelo, APHLC aphansi ingvaipo pu abangke chini pamelo. Jasemet rongsopi along kedo atum pini penap alam chini, internet kadokave ta lang pame, Karbi Anglong atomon kosonsi keja ma chini pame, keduk kesung alam chini pame, lasi monit ke lapen song ke ingvai thekji pu laso ajakong chini amatsi election ma bi ahedet. La isonlo. Lapen sonni abangke kethek thulong abangke hala dictatorship a-ot matangte nelam nelun si nangkroipet nangji, chok non chokche non nelam si kroipet nangji pu a-ot abangke aphi ong nangthirong ong nangnak, aphi ong nangbat ong nangnak. Athema non CEM a-ot abang lapuson lo ho, komatne alangliphan jongdunlo pulotangte jail kebeng. Lapen CEM along kachelangdun atum ta laso a-ot abangke charlidundetlo, komatne CEM aphan jonglo, criticize lo pulotangte achamcha atum abang nangbarpakpo, lapen rat aphan kether kehap. Neli non ta pinta pungtung, Selavar Bey akehai alangli Karbi Anglong arat kachesong arat aphan kether. Ha China along Tiananmen Square pu haladak atomo si alangli kephur. Haladak abangke democracy nangji, rat aphan jakong pi nangji pu kachesong atum aphan kopine agari akar dik pen pe koilam lamdet, apran endet hala pu, halaso alam si dak nangpinpur. Pulotangte Karbi Anglong along ta kachesong atum ingtonnon. Sorkar aphan ase kachipidun ingtonnon kali pulotangte nangtum apran abangke siksak dak tahai pu pensi dak ta nangkether. Jo lasonsi lahai ke dictatorship a-ot saiselo lahai ke. Lasi nangbatbomlo, lasi neli puji abangke town committee election ke sonni ajoinelo, isi abangke rat atum kangvai abangke BJP aphan ingvai avelo pu chinidet apotsi alanglitum bi ahedetlo, lasi aning kehang pen ingvai soisoi si latum abang pangnidetlo. Ingvai soisoi angbong anta komatne thekre muchot atum aphansi inut banghini aphan pon nangji mati. Nominated pu along abangke thekre muchot, chini muchot, lam lun ahin lapen kaprek kaprek kapathu ahin aphansi pon nangji pulo he. Seta alanglitum abangke la BJP ma BJP atum aphan detsi ingvai soisoi si pangnidetlo. Lalo. Tangte, isi alam la. Jasemet hor aphuthak abangke lake kejunje abangke lake monit a-ot alongsi do, lake ahokpet alam lo. Voiphit sitame non dak rongsopi angbong along abangsi kengkam isi lote hor kulat, kengkam hini lote hor kulat pu abangke hala kejunje abang aphi alam lo, kachelang ma chelangno dak lo. Konane hong pen le monit vangpo sitame dak nanglanglo pulotangte halaso alon abangke, atomon abangke prekdak. Arvi le lang ta hor kulat, ar-e le lang ta hor kulat pu abangke chelangno dak. Laso aphuthak abangke jasemet ASU atum ta along along lapuson akachesong abang pedolo. Hor akulat abangsi plenghupo abangke chelon lechet. Ahok lo non beha bepar ahin kachingthurdun nangji ke akenangsotlo. Neli ahin pen abang ta labangke chedondunlo beha bepar ahin abangke. Sitame hor akulatpo abangke dak elongvet adim bihuppo abangke chelon lechetpo abangsi neli ahin pen puji. Kopine kaprek atovar atovar vansi risi laso abangke kapachinghaiji matangte kapang-archeji aphan abangke atovar abangke risi keme. Kali pulotangte hala sorkar pen amatsi nangli kangpuji aphan ahobang pi thuphlotlo pulotangte hala monit atum nang kamatha isi dokok mati ho. Ahormu jongsi doroilo pulotangte hala kijunji atum abang ta aning hangthu muchotji. Lapuson ta isi atomon dokok ti. Avedetlo pulotangte, avedet kejo pu alam ta dokok, sitame doroilo pulotangte labangke la-an sose nangkam thupo, nane inut banghini abang nangkam thuchetpo labangke. Kangri kangkrang atum abangke. Lasi hala Karbi Anglong Autonomous Council pen abidi risi dak college do, school do pu amen pen, la school college pen asapso kapehelo chaji aphan abangke atovar chiri nangji pusi neli ahin pen abangke pudun ingtunglo. MLA election nangtebok lo pusi. Kalang. MLA election kethurdunji aphan nangli kachesik. Oh, MLA election aphan abangke jasemet ahokpet alam lo, ining arlo kamatha ke dolo. Seta labangke rat alam lo, lapen song alam lo, rat atum chekroisar, lapen dak vang pen nangthur ta melo, lapen dak song pen abang ta chekroisarlo pulotangte neli abangke ning arlo kachesik dolo pusi non amat abang ningje ingtunglo.